Jadi nak mudo kini, babaju tinggi, pakai rok mini, ambiak maso, baju hati, dia pakai joran kaki, pakai sandal, dengan lenggok, bukan. Asik. Dah punya mak ko. Goyang lagi sampai pagi. Ah, panas kata. Panjang kapalo, calon landuko, adaik budayo. Goyang, Mak, sampai goyang, Mak. Mano lai, mano sawer tu lai, kalua lai, eh? Bajak tak jadi, nak mudo kini, babaju besi, pakai rok mini, ado satu, baju hati, dia pergi ke warna-warni. Asik. Harato bando, mambuek lupo, lupo jadi, lupo agamo, pasatuan indak baguno. Alah. Alah, ditalok je lai. Yo kan untuak amak-amak kan. Kalau nan di pentas, itu untuak laki-laki tu. Kan untuak kito amak-amak sado, Bang. Oh ya, sampai pagi. Batambah sanang lalok malam dia kalau lah basenam bawa. Kalau basenam, Bang, ya. Senam sore, senam sore. Yo, sekali bari sehari, ya. Kok barendang lagi sekali. Lalok tu kan sore, ya. Pen, dah semangat ayat-ayatnya, pokoknya sawer cepet tu, kalua sawer tu. Pagi dah, kalua sawer cepet. Ini pokoknya sampai pagi ya, Nak. Capek, capek, kalua. Sawer capek lah. Ni lewat saja, Nak. Capek lah, Bagindo. Ah. Tukar pitih. Tukar pitih ka 500 ribu tu, kan? Eh, ah, kata Bagindo tadi. Sawer aman tu, capek lah. Udah berhenti, Bel, ya. Kok kaget sama saya goyang, ya? Apa-apa kurang sih, mana goyang, aku basawer, ya. Bukan sawer aja lalok lo. Bukan sawer aja lalok lo, aja. Oh, ya, lihat. Teh, teh, teh. Teh, teh, mana teh, teh? Tarik. Ada sawer tu cepet lah, ya lah. Tak berdaya tu. Eh? Ayo, bagoyang lah kito baliak, Mak. Dek sanang lalok malam beko. Sampai pen, karuan sawer pen. Amak-amak kalau masuk cak goyang, goyang kat situ aja. Mungkin malam amak lalok aja. Sampai goyang, karuan pen. Bulan semangat amak-amak kalau goyang dah. Oh, cara segini ya, betul. Lalok malam lain. Ya, tadi. Ada. Banyak goyang, ada dua goyang. Cinta yang berduka, bikin hati luka, karena jiwa tak berkuasa. Cinta yang berduka, bikin hati luka, karena jiwa tak berkuasa. Oh ya, sampai malam. Tuan rumah Royal Sawer. Agiah, tanah di mama. Bako mancari cucu, ah. Eh, ha. Agiah baru. Eh, ha. Kirek pitih tu, kirek pitih tu. Eh, ha. Jalan dah, jalan dah. Capek dah. Eh, capek dah. Bolehkah saya bertanya, Ibu, siapa nama? Bolehkah saya bertanya, Ibu di mana rumah? Bahagia, Mama. Bahagia, musik saya. Segar dipandang dibuka, sayang kalau nan lain dibuang. Segar dipandang dibuka, sayang kalau nan lain dibuang. Tabia aia, tabia aia. Tambua lai, tambua lai. Ah, tambua lai. Udah habis tambua tu. Abang, sawer lah mulai habis, jadi lah semangat bagoyang, tambah ciek lai. Tambah ciek lai, Bang. Ya. Lai tu tambua tu, yo.